Plaça Independencia ydy enw'r parc yng nghanol Trelew, ac mae wastad awyrgylch hamddenol braf mewn parc terefol ar bnawn Sadwrn cynnas. Yn denu cariadon, sglefrfyrddwyr, plant yn chwarae, a chryw o ddawnswyr Gwerin, sydd yno yn ymarfer at steddfod, mae'n siŵr, ac yng nghyfarfod i. Dwy o'r dawnswyr ydy Celeste ac Astrid Rhys. Da ni o'r grŵp Dawnsio Gwerin, Gwanwyn, o Nhrelew. Pryd nath y grŵp ddechrau? Roedd y grŵp yn dechrau yn 1985. Ie, yma, yn Trelew. Reit. A da ni'n dal y dawnsio. A pa mor hir, Celeste, wyt ti wedi bod yn dawnsio yn y grŵp? Wel, achos dwi'n wrth y modd dawns Cymreig. Dechreuais i yn y gaiman, yn y grŵp gaiman, a wedyn newydd yn y grŵp Gwanwyn. A da chi'n cymryd rhan, dwi'n cymryd, yn yr eisteddfodau yn siwbwt? Yndi. Faint o grwpiau Dawnsio Gwerin sydd yn siwbwt? Mae llawer o grwpiau yn rwan, ie. Rwan, ie. Fel 7 neu 8 grwpiau, ie. Gwych. A gyda chi yn ennill yn aml? Da ni'n ennill. Da ni'n ennill, ie. Da ni'n hoffi dawnsio, felly da ni. Cymryd rhan sydd yn bwysig? Ie, cymryd rhan. Mae'r dawnsio da chi'n neud yn wahanol iawn i dawns Gwerin, Argentina. Weithiau oes pobl yn gofyn, be ydy'r dawns yma? Ie, bob tro. Mae pobl yn gofyn, be ydych chi'n neud yn y dillad yna?